Lelo pa 6 May lachiwiri pa 6 May 2025 mavenda kumzuzu avuta kwambiri kuli ma demonstrations mene mukuonera mu video mu anyamula bokosi komanso apolisi ali mbwe. Tikupasirani zambiri tikusatira zimene zikuchitika kumene kuku mukhale pompo ndithu tikupasirani mademo kumzuzu. Mmene monso ndi mmene zilili lero lino kumzuzu pamene mavenda akuchita kusakondwa pochita zionesero. Ndipo ngakhale zionesero zimenezi zisadayambe ndipo anthu angozungulira koma mtsogoleri wa mavenda mu msika wa Mzuzu wasimikizira mtundu wa Malawi kuti ma demonstrations amenewa iyeyu akufuna akhale abata ndi mtendere ndipo akufuna akatule chikalata chawo kwa atsogoleri amene amaona zakukwera kwa katundu. Apa tiwerengeko zimene zalemba Midge FM. Alexander Sikwese yemwe ndi mtsogoleri wochita malonda ku Mzuzu watiuza kuti zioneserozi zikhala zabata ndi mtendere. Iye wati cholinga chawo nkufuna kukapereka madandaulo awo kwa atsogoleri wa mdziko lino ndipo sakuyembekezera zipolowe za mtundu wina uliwonse pa ma demonstrations alero. Komatu ngakhale Alexander wayankhula zimenezi, anthu ochita malonda ena ayamba kale kupanga izi. Ndipo Times 360 Malawi itaona zimene zikuchitika kumalowa iwo alemba motere. Mavenda ena anabweresa bokosi loti anyamule pa zionesero zawo koma apolisi aliphwasula. Bokosi analikuta ndi msalu ya chipani cha MCP. Padakali pano zioneserozi sizidayambebe chifukwa mavendawa akudikira chimkuza mawu. Galimoto zokwana 11 za apolisi ndi zomwe zafika pa malo omwe zioneserozi ziyambe pa msika wa Zigwagwa. Olemba ndi kujambula Sam Kalimira. So mutha kuona kuti ma demonstrations amene Sylvester akuti akufunisisa atakhala ndi bata ndi mtendere komano ziwawa zina zayambika kukale mokuti anthu amene amabwera kuzapanga ma demonstrations amenewa adabwera ndi bokosi ndi kulikuta ndi nsalu ya MCP. Ndiye muchithunzicho mmene mukuonera apolisi bokosi limeneli aliphwanya. Kuliphwanya ndithu kuti kodi zikhala bwanji. Ya kuno ndi kumzuzu kwavuta kwambiri chitetezoso cha khwimisidwa mmene mukuoneramu. Ya ali mavenda akuya kwambiri kunoko kwaya kamoto kwa basi mmene mukuoneramu. Sikuli bwino yayi, sikuli bwino yayi, sikuli bwino, sikuli bwino, sikuli bwino. Ndiwaone sisi mmene zikhala bwanji koda bani, zikhala bwanji nezi atanyamula bokosi taona ana bani. Yeah.
maona kale mmene zavutira kunoko kwavutiratu kwa jenerali kuno koma mmene akambira kuti security ndeli tight kwambiri security mmene mukuonera mupavutiratu kwambiri kunoko ayita kunyamula bokosi koma ndiye zambiri tikupasiyani kumabe okay it's your boy Malawians Akon of Malawi chilichonse pano ndikupasirani kuti kodi zikhala bwanji koma sizinambe bwinobwino yayi ndithu So kumawa kunawa mibawa analemba kuti apolisi ochuluka afika kale ku msika wa Zingwangwa mu mzinda wa Zuzu pamene ochita malonda akhala akuchita zionesero zosusana ndi kukwera kwa mtengo wa mzindawu ku Zuzu kumeneko. Padakale pano ntchito za malonda zayima kale mu mzindawu pamene mashop ambiri ndi oseka. So mutha kuona kuti zimenezo ndi zimene ndithu apolisi swada zikonzekera kuti kutha kukhala kukuchitika zinthu ngati zimenezi. Ndipo apolisi adazikonzekeresa kukafika malowa mavendawo asadayambe zawozi. Ndiye muchithunzicho ndithu mukuona apolisi alipo ambiri ndithu kufuna kukhazikitsa chitetezo ku Mzuzu pamene ochita malonda makamaka mavenda akuchita zionesero zakusakondwa ndi kukwera kwa zinthu. Menemo ndi mmene zilili mukhale pompo pamene tikhale tikupasirani zambiri zimene zikuchitika mu mzinda wa Zuzu makamaka kuma demonstrations alero lino pa 6 May 2025. Lelo pa 6 May lachiwiri pa 6 May 2025 mavenda ku Mzuzu avuta kwambiri kuli ma demonstrations mene mukuonera mu video muanyamula bokosi komanso apolisi ali mbwe. Tikupasirani zambiri tikusatira zimene zikuchitika kumene kuku mukhale pompo ndithu tikupasirani mademo ku Mzuzu. maona kale mmene zavutira kunoko kwavutiratu kwa jenerali kuno koma mmene akambira kuti